Үс Индигир улуустарын Абыйы, Аллайыаханы уонна Муоманы биир сиргэ түмэн, сааскы сынньалаҥ кэмигэр Арктика Кубога күрэхтэһии оҕолорго ыытыллыбыта иккис сыла. Бу күннэргэ Абый улууһун кинигэр Үрүҥ Хайаҕа үөрэнээччилэр спартакиадаҕа мустан илин-кэлин түһүстүлэр. Оҕолор үс күн устата чэпчэки атлетикаҕа, остуол тенниһигэр, тустууга, волейболга, хайыһарга күрэх былдьастылар, күөн көрүстүлэр. Буоларын курдук, эрийсиилээх, тыҥааһыннаах киирсиилэр көҥүл тустууга буоллулар. Ото бу күрэхтэһии былырыыҥҥыта тэҥнээтэххинэ, Абый командата быйыл бэлэмнэммитэ көстөр, лаппа көстөр. Оттон бу тэҥ киирсиигэ оттон биһи кыра ыйаанарбыт арыый мөлтөөн биэрдилэр. Онон ити биир очконнан Абый бастакы командатыгар хоттордубут. Волейбол күрэҕэ кыргыттарга уонна уолаттарга икки площадканан бэрт тыҥааһыннаахтык барда, көрөөччүлэр сэҥээриилэрин ылан ылла. Оҕолор волейболга күүстээхтик дьарыктанан сытыы киирсиилээх оонньууну көрдөрдүлэр. Кыайыыга дьулуур, тыҥааһын, накал бу барыта волейбол күрэҕэр арылыччы көһүннэ. Үс күннээх үрдүк тэрээһиннээх күрэххэ олохтоох Абый бастакы хамаандата кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Муомалар иккис, Аллайыахалар үһүс, Абый иккис хамаандата төрдүс миэстэ буоллулар. Биһи Муомалууһуттан сыллабыт, элбэх медаль хомуйдубут. Үчүгэй баҕайытык кырыттыбыт, үчүгэй баҕайытык көрүстүлэр. Оҕолору кытта билсиһэн, элбэх медаль хомуйан, үчүгэй баҕайы күрэхтэһии ааста. Ити курдук спорт доҕордоһуу бырааһынньыга бэрт тэрээһиннээхтик, өрө күүрүүлээхтик биир тыынынан ааста. Ирина Соломова, Саха телевидениета, Абый.